Oh, yeah. Alright, let us just turn down everything a little bit here. Oh, wow, okay. We need to do some control remapping here. Ugh. Hold on. Okay. Now let's make sure everything is properly set up. Okay, so that should be that one, yes. That one should be that one, yes, okay. The beam zapper 0, huh? Okay. Nepgear eye mask. Young IF and young Compa. Interesting. Yeah, when I got this, it came with all the DLC, so...
That volume is really low. If you start playing this, I'll have to do the same. I've got stuff to do. More cake. Yes, definitely a lot more cake going on here. ゲーム業界はマジコンヌの脅威にさらされた。ショップはクリエイターは飢え、あらゆる業界人が絶滅したかに見えた。だが女神たちは滅んではいなかった。かつては無法世界とは隔絶されたゲーム業界であったが、犯罪組織マジコンヌの登場以降、人々のモラルは低下の一途をたどり、ざっくりと見た感じ、小学生の8割はマジコンヌを崇め、むしろ親がマジコンヌを邪教と知りつつ子供に推奨し、取り締まるべき政府もなぜかスルーしまくりで、とにかくゲーム業界はもうめちゃくちゃで、もはやそこら辺の民度の低い Well, basically, game industry is pretty messed up, you guys. そして力尽きた者は次々に業界墓場へと送られ、永遠に暗闇をさまようのである。この IF ちゃんとコンパちゃんのように、ここは業界墓場。 Welcome to the game industry graveyard. That's grim. Depending on the cake, I'd definitely eat it too. やっと着いた。ここが業界墓場ね。はい。 See, the volume here is fine, but that other cutscene, not so much. 何よそんなにビクビクしてんのよ。だっておかしなのがいっぱいいるです。 Look at all the weird stuff all over the place. 業界墓場はゲーム業界で死んだ者が来る場所です。 The game industry graveyard is where those whose time has passed go to rest for eternity. Atari, Coleco, Intolja Vision. 彼女たちもかつてゲーム業界の住人だったんですよ。そうなんですか？まったく。だからおとなしく待ってろってあれだけ言ったのに。嫌です。待ってるだけなんて。 I'd never agree to that. 私だってネプネプ時矢ちゃん。それに女神さんたちを助けたいんです。 She calls Nepgear Gigi? Really? それは私も一緒よ。あいつらったら3年間も音沙汰なしで。 The goddesses and the candidates have been missing for 3 years? What? この私にこんなに心配かけて。大丈夫です。きっと彼女たちは無事ですよ。たとえ大きな傷を負っていたとしても、お二人に渡したシェアクリスタルがあれば。信仰の力を結晶化したシェアクリスタルか。よしコンパ、さっさとあいつらを見つけ出して引きずってでも連れて帰るわよ。はいです。はあ、だいぶ歩いたわね。はい。皆さん一体どこにいるんでしょう。何よ急に大きな声出して。 Um,
In game industry, Kestrel, it's really hard to tell if there's a difference between those two. Because this is Neptune we're talking about. It could take her 3 years IRL for a processing flop. We don't know. Yeah, that sounds about right, Lufo. Engage is actually one I have yet to play. Largely because I wasn't dropping $90 on a game. I'm still not dropping $90 on a game. Holy shit. Well, correction. There are some games I will drop $90 on. A Nintendo game, no. Nintendo needs to get its head out of its ass. Well, when I looked last time, at least where I am, the price on it was about $80, 89, somewhere in there. You got to factor in the USD to CAD conversion. Save your loons and tunes? I mean, I could. As long as it's fun, that's the important part. Jiggle, jiggle. Really? I mean, let's face it, a lot of people will be into this. Hey, it's Nepgear. Who would restrain them like this? Zombie. Zombie would do this. This is 100% a zombie thing. So, Lufo, I don't have a problem with the VTuber artist being involved. What I would have a problem with is everything else about the game being flat. Because, you know, you want the mechanics of the game to be good, but you also kind of want the story to be good. Because Fire Emblem wasn't just about the mechanics, it was also about the story. That's...力ずくでは無理です。コンパさん、シェアクリスタルを使ってください。はい。確かカバンの一番下に大事にしまって。そうはさせるか。
Hey, Mudkip. What a bad time to pop in. No, I think you popped in at just the right time. Do we send support to Nep's OnlyFans? Yes, we do. You know, Lufo, I actually understand that, and I can relate to that entirely. I did the same thing with Fire Emblem Fates. All right. Have a good one, Mudkip. It was good seeing you. 3年間もこんなところでじーっと待たされたんだ。たっぷりと相手をしてもらうぜ。よくわかんないけど、やる気満々みたいね。コンパ、こいつは私が引きつける。その間にみんなを。Kestrel, I was thinking that exact same statement. Sacred Stones is still my favorite. Like, I like most Fire Emblem games, but Sacred Stones is still my favorite. Nebugia! 起きて早々無様なとこ見せちゃったわね。でも気をつけて。あいつの強さ半端じゃないわ。私も協力するです。女神さんたちが目覚めるまで時間を稼がないと。私も一緒に戦います。私に勝てるのかな。全然聞いてない。コンパ、ネプコたちはまだなの？全然起きる気配がないです。もしかしてシェアクリスタルの力が足りなかったのでしょうか。そんな、それじゃあどうしようもないじゃない。このままじゃ私また負けちゃうの。やだよ、そんな。Nepgear is traumatized by the last loss. もういい。弱いやつの相手などつまらぬ。ダメ、止められない。そうだ、あのクリスタルの力を使えば。お願い、間に合って。Nepgear, head pat, stat.
だこの光は。目が聞いてる？やるじゃない、ネプギア。間に合った。キアちゃん、しっかりするです。どうしたのよ。こんなところで気絶なんてしたら。許さんぞ、お前ら。目が戻ったら全員ぶっ殺す。お二人ともここはひとまず退いてください。わかりました。コンパ、急いでネプギアを運ぶわよ。はい。That's a problem. どうやら巻いたみたいね。Nepgear has severe battery drain issues. Very high tech, very high spec. Very bad battery life. キアちゃん、意外と重たいです。結局助けられたのはこの子だけだったわね。おまけに割れちゃったですね。シェアクリスタル、これじゃあもう女神さんたちを助けられないです。Rare earth metals in Nepgear? Yes. 落ち込まないでください。ネプギアさんを助けられただけでも十分な成果ですよ。イストワール様、私たちはこれからどうすれば？一度プラネトゥーヌに戻ってきてください。ネプギアさんには休息が必要でしょうし、それに3年前に何が起きたかも伺わなくてはいけません。ネプギアさんには辛い思い出かもしれませんけど。Well, she is the only one that would remember, because none of you were there. Cinnabon pudding for Nepgear? Yeah, she needs it. おはようございます。ネプギア、やっと起きたのね。よかったです。何日も寝てるから本当に心配したですよ。もうお体はよろしいのですか？はい、もう大丈夫です。私、ごめんなさい。申し訳ありませんでした。すべての責任は私にあります。皆さんを無謀な戦いに行かせてしまった。そんな、イーズンさんは悪くないです。私の力が足りなかったから。You're only a CPU candidate. You're not actually a CPU, so that's okay. 聞かせていただけますか？3年前、業界墓場で一体何が起きたのか。はい。嘘？女神たちがたった一人相手に負けたっていうの？信じられないです。あんなに強い女神さんたちが。それで、Oh, the Basilicom got a hell of an upgrade. 私たちが負けてから3年も経っちゃってるんですよね。Alright, so it sounds like it's been 3 actual years. 事態は深刻です。犯罪組織マジェコンヌの脅威は世界中に広まり、その名を知らない人は一人もいません。コピーツール、マジェコンヌ普及率も8割以上。今じゃ子供でも当たり前のように使っているわ。Even kids now see piracy as normal and have put their faith in it. 皆さんが犯罪組織を信仰する分、女神さんへの信仰はどんどん少なくなっちゃってるです。あの小さなシェアクリスタルを作るのにもすごく時間がかかってしまったですし。まあ、信仰すべき女神が捕まってるんじゃ仕方ないっちゃ仕方ないけどね。そしてマジェコンヌの目的はおそらく犯罪心の復活。このままの状況が続けばそれも時間の問題かと思われます。Yep. So, I mean, that's the whole reason. That's the whole point of these games, though. It's to make fun of the game industry. も
うしようもないんですか？いいえ、まだ手はあります。Actually, I'm going to take a quick break here. I know ads aren't starting yet, but they will shortly. So I have to step away. I will be back probably in about 5 minutes or so. So I will see you soon.
All right, welcome back from ads, everybody. Yeah, sorry I had to step away a little bit earlier before the ads started, but I'm here. We're good. I hope everyone had sufficient cat bothering time. 私たちにはまだネプギアさんをはじめとした女神たちの妹、女神候補生が残されています。Your fellow CPU candidates. 私ですか？私以外にも女神の妹が？ I'm not the only CPU candidate. I like how she said Imoto there. It's like, yeah, you're not the only little sister. そうです。女神の代わりにシェアを集められるのは女神候補生だけ。人々のシェアを少しずつ取り返していけば、犯罪組織もそれに属する人たちも弱体化していくはずです。お姉ちゃんの代わりにシェアをできるの？私に。お姉ちゃんのことは助けたい。世界だって元に戻したい。でもあんな強い敵に私なんかじゃ全然かなわない。そんな悠長な作戦で大丈夫なんですか？こっちがシェアを取り戻すより向こうがシェアを広める方が早かったら意味ないし。Oh, also, if you haven't noticed, Histy's wings are different. そうです。みんなから信仰されてた女神さんでも負けちゃったですし。そしてもう一つ、各国にいるゲームキャラの協力を仰ぎ、その力を借りるのです。Yay, mascots! ゲームキャラ？ Maybe if you praise hard enough, Nep Senpai will notice. Yeah, that's actually exactly what they're saying. That is exactly the plan. 古の女神様たちが生み出した世界の秩序と循環を司る存在です。彼女たちは各国の土地に宿り、その土地に繁栄をもたらし続けています。そして有事の際にはその時代の女神を助け、悪を滅ぼすだけの力を秘めている。そんな方たちがいたんですか？知らなかったです。ですが、正確な所在は私の方でもつかめていません。今もプラネテューヌのゲームキャラの行方を追っているのですけど、皆さんには情報が入り次第お伝えしますので、その間にプラネテューヌのシェアの回復をお願いできますか？ネプギアさんのリハビリにもなるでしょうし。そうね。3年も捕まりっぱなしだったんだし、少しは体動かさないとね。ちょっと聞いてるの？ネプギア。はい、聞いてます。では、よろしくお願いしますね。End gear received. これは N ギアです。便利な機能が満載の万能デバイスなんですよ。きっと冒険の役に立ちます。I actually really like Nepgear. She's a serious tech head. She's always like later on, she's always making gadgets and always like taking stuff apart and rebuilding it. Pat.head.net. Nepgear's like,
Am I going to be ready for this? Yes. Well, not only will she be able to use it, she'll be able to customize it. Game industry looks quite a bit different. Also, I love the little heart lake. So I actually think they justify this from the first game with the lands actually did collide together, but instead of crashing into each other, they all just kind of merged into one continent. Because the ending that we got isn't actually the canon ending. 付き合ってあげるわ。好きな場所を選びなさい。どこに行くんですか? Is that Heart Lake Compile? It's Lake HC or Lake CH. It's Sega Saturn's. It's Sega Sanshiro. I like the fact that they actually put him in here. Sega Sanshiro. The guild does a bit of everything. What does the guild do? Espionage? Guild stuff? Acquire confidential intelligence from other nations, spread misinformation to stir up politicians, or sometimes... That doesn't sound very nice. 最近はずっと犯罪組織しか相手にしてないんだから。特にここ3年は各地を回って犯罪組織の情報をひたすら集めて、おかげでゲーム業界がどれだけ悲惨な状況か誰よりも詳しくなっちゃったけどね。すみません、私のせいで。Nepgear, it's not your fault. Shut up. だからいちいち気にしないの。私だって状況を知るのが精一杯で何にもできなかったし。And to annoy Ganesh because he's a brat. Yes. Absolutely. でもこれからは違うでしょ。そうですよね。その意気よ。一緒に頑張りましょうね。はい。
Compa's actually a nurse now. She failed nursing school the last game, but she's a nurse now. Yes, Kestrel. That is very correct. There's also a reason why all of your characters are girls. I like it. His name is D-Bag. You know that's bad. Yo, D-Bag here. Did his programmer hate him? Yes. How about we not overpower Netgear right off the bat? Alright, let's see what commands I can give you. We'll remove that. We'll put you in here. Okay. All right. Lots of Virtua Forest. Let's go. Miss Manuel is not with Purchase Games. She was so helpful back in the days before. Yeah. I miss actual game manuals. I mean, I know that was a joke, but I really do miss game manuals.
Nope. There we go. That's better. You know, graphically, between the first and second game, you can tell that they vastly improved this game. Doggoos! Yeah, I miss good strategy guides as well. Yosh, こいつにとどめを刺せば逃げちゃいました。手間かけさせてくれたわね。で、ぬら。ぬら。ぬ。スライムさんたちがいっぱい集まってきたです。何をしようとしているの？ぬら。Yep, Compass still uses the liquid injectors. でかい。そうだね、プギア。あんた、変身？女神かよ、女神か。はいちゃん。絶対自分が楽したいだけです。You just want to see her in a super pretty HDD form. 戦う？ちょっと、どうしたのよ。ダメ、できない。はいちゃん、キラちゃんをいじめたら、そんなつもりじゃ。油断しないようにしないと。で、やられたいの誰？覚悟なさい。本気でいきます。これが私たちの強さです。はあ、なんとかなったわね。ごめんなさい。私、まあいいわ。クエストは達成できたし、町に戻って報告しましょう。Oh man, she's starting to cry. Head pats for Nepgear. Hey, she's the one character in all these games that just needs a hug. See, it should be pat.head.ngr. Or NGE if you want. Yeah, and I get why it does too. Like, I was like, why did it think that was... Whatever you say, whatever you do not say that phonetically. I think NGE is probably the safer option. There we go.
そうね。Oh, wow. The bad guys have 81% shares. ここに行くんだね。Yeah, that's probably how they won it, or how they got that point, is shorting all the stocks on the other nations, because the bad guys are all about piracy. Yeah, she's been cute. 一斉攻撃のチャンスです。私の番ね。一戦。ほら、次で行きます。何とかしてください。これは何でしょう。 Yay! I get the life fragment plant. Actually, what do I need for that? I cannot develop plans yet. That's okay. 油断しすぎよ。邪魔よ。私の番ですね。私に怪我の治療は任せるでしょう。ですか？痛いです。注射器はいかがですか？私に任せなさい。次で行きます。レベルアップでどんどん強くなるです。やり。それ。えい。ドーン。 Creepy dude. Hi. いい？覚悟なさい。一戦。 Real gamer. 本気でいきます。 I take offense to that. 注射器はいかがですか？これが私。いいもの見つけました。 Will it help if we give you the melt word of the day? That was one sickly looking horse bird. 私に任せなさい。そこね。任せてください。そこ。私にも倒す。痛いですよ。この調子で。 こ
Yeah, IF was definitely on the horsebird leader, that's for sure. Alright, so what am I... I think the other one was just hunting dog ears. Yeah. Do I really want to beat up the big guy again? Not really. But I will beat up the real gamer. 奇襲成功。魔界将ご縁。また私たちの勝ちね。By lighting him on fire. レベルやり。みんな、相手の攻撃に備えて。私に任せなさい。 He also has desk elbow. 一戦。ほら、私の番ですね。この調子。Yeah, her little jump noises. Very cute. A product proposal? You see, Kestrel, I would agree with you and believe you if it wasn't for the fact that Nep is currently trapped and has been trapped and lost 3 years ago. Maybe she didn't have Nep Bull with her? I don't know. But it seems like kind of a big deal. Oh wow, that's a lot of stuff. Okay. 皆さんちょうどいいところに Huffing Cove. ゲームキャラの居場所が分かったんです。本当ですか？バーチャフォレストという場所です。その最奥で今は眠りについているとの情報です。やっと初めの一歩って感じね。急いで行ってみましょう。キヤちゃん、大丈夫ですか？この間から元気がないですけど。それならいい。 No one believes you, but they're not going to push you to answer them. Neptunia. Want to know what's under my skirt, do you? Huh, do you think I was Nepgear? Wrong, it's me, Neptunia. Alright, what's going on back here?
Hey, it's a cat. Here's a plan to unlock Stella's dungeon. I can't really use them yet. Mr. Eno. A rare, a poorly thought out boy in Virtua Forest? Maybe. I always associated it with Virtua Fighter. Because we're in the Sega lands. I mean, to be fair, it's like picking on the Virtua Boy just kind of feels like I don't want to say it because it's just too mean. You can probably infer what I was thinking. Haha. I just picked on a real gamer. I should feel bad about that, but I don't. I need to get better at that. I definitely still need stuff from those two, I'm pretty sure. There. I don't even know what these are. I don't remember these.
I think Stella's dungeon, I can just send her off to do things and she gathers stuff for me. If I'm remembering correctly. Okay, that's what that was for. Yes. That one I'm gonna hold off on. Grand Jelly and Horse Bird Wing. Right. The Darkness 60 dungeon. Let's carry on with the story bit. Viral enemies! やれやれ、相手してあげますか。魔界将、ご縁。こんな攻撃、私じゃ。怪我の治療は任せるです。Really? 私に任せなさい。一戦落ちなさい。レベルアップよ。 They just straight just nuked Nepgear. It's kind of a dick move. Ah, it's a real party. Got a bunch of fungi here. You know what? No, you're gonna stay back here and you're gonna actually heal her. You knew that was coming. Yeah. I get it. Don't inflate my ego by making me think I'm funny.
任せなさい。覚悟なさい。怪我の治療は任せるです。イカです。できなさいです。でも怪我の治療は任せるです。痛いですよ。番ですね。なんとかしてください。みんなのおかげです。Yay, Nepgear survived a fight. Are we calling all spider riders? Hey, it's a piranha plant. 奇襲成功。覚悟なさい。患者さんはどこですか？ I mean, we could call all the spider riders. できなさいです。行きます。Okay. Alright, let's go see what we have to do over here. あそこじゃない？なんかそれっぽいのがあるわ。はい。あれ？何か壊そうとしてるような。ダメ！やめてください。 Oh, them. 邪魔すんじゃねえよ。誰だてめえら。こっちのセリフです。ゲームキャラさんをどうする気なんですか？消すに決まってんだろ。こいつは我々マジェコンヌにとって目障りな野郎らしいからな。Yeah, they're very grumpy. あんた、マジェコンヌの一味なの？教えてやる義理はねえが。まあいい。耳かっぽじってよく聞きな。犯罪組織マジェコンヌが誇るマジパネー構成員リンダ様た。構成員？ってことは下っ端？下っ端ですね。下っ端さんです。 Miss Underling is definitely an underling. 誰が下っ端だ誰が。 Well, your name is now Underling in the game, officially. うるさいわよ、下っ端のくせに。ほら、さっさとそこをどきなさい。下っ端のくせに生意気よ。下っ端さん、下っ端が相手なら勝てるかもしれない。下っ端連呼、もう我慢できねえ。強い。これもマジェコンヌのシェアが強まってるせいですか？散々バカにしてくれた割には。てめえからだガキンチョ。いや、私また危ない。よかった。無事だったみたいね。And if you're going to beat Chu, when Nepgear finally gets her shit together, yeah. よくありません。なんで私をかばったり。私なんて何もできないのに。 Because if you get killed, no one can save Neptune. 関係ないわよ。私が守りたかったから守っただけ。どうして？ 3年前、私はあんたたちを見殺しにしちゃったから。だから決めたの。おーい、何イチャついてやがんだよ。いいぜ、一緒に死にてってんなら。まだ怖いけど、私が戦わなきゃ。私が強くならなきゃ、みんなが傷つく。それだけは絶対に嫌。 And Kompa will be sad and have so much uneaten pudding. Yes. やっとまともな顔に戻ったわね。勝ちます、絶対に。その息を。それじゃあネプギア。
What? Wait, what? 私の力使って。女神だったのか？覚悟してください。あなたは私が倒します。 Your score increased indeed. 最初から全力でいきます。誰からぶっ殺してやるかな。女神としてやりやがったな。死ね。高速剣舞ミラージュターン。ほらこの痛くなんか。この間合いならヒール。その綺麗な顔を吹っ飛ばしてやる。この間合いなら死ね。このアイテムはどうですか？さて誰からぶっ殺してやるかな。覚悟はできてんだろうな。痛い。やりやがったな。このこのアイテムはどうですか？さて誰からぶっ殺してやるかな。 As long as I use defensive cheer, you cannot hurt 覚悟 me. はできてんだろうな。痛くなんか。やりやがったな。この間合いなら手加減しません。覚悟はできてんだろうな。その綺麗な顔を吹っ飛ばしてやる。その綺麗な顔を吹っ飛ばしてやる。この MKPL でたばりやがれ。この間合いならやりやがったな。やっぱりまだまだだな。やったー、レベルアップ。 Yay! どんどん強くなるです。やりくそ、ずりーぞ。変身なんてしやがってよ。おとなしく弾いてください。はい、わかりました。なんて言うわ。やめ。だからてめえの言うことなんざ聞かねえっつの。ゲームキャラさんがざまあ見やがれ。これでもうここに用はねえ。次はラステーションのゲームキャラだ。 Boop.kawaii.nge. Yep. 待ちなさい。ゲームキャラが。大丈夫ですよ。誰の声？私はこの地のゲームキャラ。大丈夫なんですか？大丈夫とは言えませんが、幸い力の一部だけでも外に逃がすことができました。この力を。これが古のゲームキャラの力？女神候補生、今この時代に何が起きているかですが、あなたなら。消えた。はい、IF さんのおかげです。ちょっとばかし恥ずかしかったけどね。ずるいです。
イちゃんばっかりギアちゃんと仲良くして。Compa. No fair. I have got to act all brave and lovey-dovey with gear. 別に仲良くとかそういうんじゃ。とにかくイストワール様に報告に行きましょう。ほら早く。では、無事にゲームキャラの力は得られたのですね。しかし、はい、マジェコンヌの連中もゲームキャラの存在に気づいてるってことですよね。Oh, geez. I don't know if it's this game or the next one. But Vare's obsession has already moved on to something else. At least I know for sure the third game that's true. 下っ端さん、次はラステーションに行くって言ってたです。急いで追いかけましょう。でないとまた先を越されちゃいます。ネプギアさんはもう吹っ切れたみたいですね。はい、まだちょっと怖いですけど、でももう平気です。安心しました。さて、そういうことでしたら皆さんは急いでラステーションに向かってください。そこでシェアの回復とゲームキャラを。ああ、そうです。大切なこと？ラステーション、そしてルイーにはそれぞれネプギアさんと同じ女神候補生がいます。彼女たちにも協力を仰いでみてはいかがでしょうか。I like Uni. Uni is actually really fun. ノワールさんとブランさんの妹さんですね。But Uni also gives Noire a run for her money as far as the tsundere goes. 私と同じ女神候補生。それぞれの国にも事情はありますし、すんなりうなずいていただけるかはわかりませんが、まずは話だけでも聞いてもらいましょう。Also, looks like we got ads coming up in about 3 minutes here. 彼女たちもお姉さんである女神を救いたいという気持ちは同じはずですから。それじゃやることは決まったわね。はい。Preparing cats for bothering. Yes. ここがラステーション。本当に機械だらけの街なんですね。Oh yeah, this place would be heaven to Nepgear. ギアちゃんは来るの初めてですか？はい、話には聞いてたんですけど、お姉ちゃんがたまにラステーションの機械を買ってきてくれたりして。楽しそうだな。いろいろ見て回りたいな。今は我慢しなさい。私たちにはやらなきゃいけないことが山積みなんだから。そうですよね。私たちが頑張らなきゃラステーションもなくなっちゃうんだし。よし、今日は我慢。Must not window shop. 愛ちゃん、これから行くあてはあるんですか？まずはギルドかしら。情報収集もできるし、クエストで視野の回復もしないといけないしね。Why do I pick virtual on mix? You know, yes, I could absolutely see it. Fake metal alchemist.
Alright. Alright, we're gonna wait here. Ads are about to start. So get ready for cat bothering, grab a snack, grab a drink, and I will see you guys in 3 minutes. All right, welcome back, everybody. I hope you guys had sufficient cat bothering, snackage, and drinks. What's going on here? IF さんの諜報部の上司ってイースンさんなんですよね。ええ、そうよ。競争をやりながら諜報部の管理もしてるの。へえ、諜報部の時まあ頭はいいし情報もすごい持ってるし優秀な人なんだけど。イストワール様、次の犯罪発生箇所の予測ポイントは？今割り出しています。それじゃ手遅れですよ。この容疑者の情報はご存知ですか？あ、見覚えがあります。なんとか3分で思い出してください。すみません。マジェコンの反布状況をまとめた地図が至急欲しいんですけど。構いませんが、今から作業に入ると。3ヶ月もしたら状況が変わっちゃいます。何をやらせても時間がかかるのが欠点なのよね。
She takes way too long to do anything. Now she's kind of overloaded. あはは、イースンさんらしいといえばらしいというか。そうそう、聞いてください。私、とうとう念願のナースになれたですよ。あ、おめでとうございます。最後に会った時はまだ看護学生でしたよね。ギアちゃんたちがいない間も頑張ったです。そっか、3年って長いですもんね。あ、でもナースになったんならちゃんと病院とかで働かないといけないんじゃないですか？大丈夫ですよ。ちゃんと長期休暇をもらってるです。 Let's just say they let me put in all my vacation hours. でもあんまり長いこと休んでクビになっちゃったりしたら、その時は新しい就職先を探すです。だいたいもし私がいなくなっちゃったら、誰がギアちゃんやアイちゃんの怪我を治すですか？コンパさん、気にしなくていいですよ。これからも遠慮なくじゃんじゃん怪我してほしいです。You can get slapped silly as often as you want because I'm here to bandage you up. あんまり怪我はしたくないですけど。It's Kid IF. Yeah, it's Kid Compa. I'm D-Bag. Uh-huh. Yeah, you are a D-Bag. The name's Saturn Zero. The true CPU to me is Neptune. Yes, Sega Senshiro. You know, I'll just grab all these. Alright, let's give you that. Give you claws. Alright.
ここで決まりです。 Time to go collect some stuff. Wait, hold on. Oh, I actually can have 4 people in my party right now. How the fuck is Kid Compa stronger, or Kid IF stronger than IF? You know what? Whatever. I'm not going to question it. Heavy DLC privilege. You know what? Yeah. So why does she get to be the leader? 油断しすぎよ。そこね。そうしなさい。相手してあげる。これくらい余裕よ。チャンスです。私に任せなさい。じゃあ次。私の番ですね。患者さんはどこですか？冥界に送ってあげるわ。これくらい余裕よ。一斉攻撃のチャンスです。私に任せなさい。覚悟なさい。冥界に送ってあげるわ。私の番ですね。怪我の治療は任せるでしょうですか？私の番ね。役所ネッポンに負けないぐらいもっともっと強くなるです。 At least the kids sound like they're adult. They talk like they're adult versions. So there's that.「私に任せなさい。そこね。いいわ。相手してあげる。私の番ですね。作戦成功です。で、やられたいの誰？ほら、そうしなさい。相手してあげる。任せてください。覚悟してください。Needed a bunch of stuff from here for, Yeah, I need another horsebird wing and one more grand jelly. Easy enough. Just hang out here. Watashi no ban ne. Jama yo. Meikai ni okutte ageru wa. Yakusho level up. Level up desu. I don't think I got what I needed from that. I know I did. Alright, just need one more horsebird wing. Watashi ni makase nasai. Soko ne. Meikai ni okutte ageru wa. Makasete kudasai. Minna.
Come on. Give me my horsebird wing.私の番ね。邪魔よ。そこ通しなさい。相手してあげる。本気で行きます。そこ患者さんはどこですか？明快に送ってあげるわ。注射の時間です。やったです。Hey, radish relief? Not good enough. I need another horsebird wing. Come on. Give me what I need. There we go. Yay! Okay, what do I need for the... Yeah, these aren't going to be until much later. You know what? While I'm here, I may as well do this, just because I can turn that off. Just to have it created. I think I need to beat you guys up again. で、やられたいの誰？弱い。相手してあげる。任せてください。怪我の治療は任せるです。All right, and what would that complaint be? I'm very curious to hear what you got to say about it. You know, I would agree. I would absolutely agree with that. That's actually with Fire Emblem Three Houses. That was actually one of the things that kind of just made me put it down. Alright, let's actually go...
Yeah, you don't have any gear. Alright. Bye, Stella. Well, Fates was pretty okay with that too. I mean, there was some stuff you could do between missions and Fates, but you weren't really spending a ton of time. But yeah, 3 Houses was pretty bad for that. Alright, so I'm going to actually call it here for tonight, because we are getting right up to the end of the night. Right up to the end. We're getting to 10 o'clock. Oh, there we go. No point in Fire Emblem if you ask for a fishing minigame. I agree. Like, the whole point of Fire Emblem is to talk to your characters, do a little bit of relationship building, because let's face it, that is kind of one of the aspects of the game, and doing missions. Yeah, that's it. Tactical medieval fantasy pseudo dating sim. Yeah, no, that's exactly it. It's not. It's not supposed to be a life sim. It's supposed to be a kind of slapdash, team building strategy game. Actually, technically, didn't they start that in the second game? Like the second Fire Emblem? I could have sworn there was a system like that. No, I definitely agree with you. They add there's too much filler. And that's really what it is. Because the older games didn't need the filler because the missions were long enough and the interactions were meaningful enough that it didn't have to fill in dead space. Newer titles have way too much dead space. Yeah, no, that is true. The Hector and Lynn on the boat talking about dying brother, like
But that's also scripted. It's not like you can do it. It's not like you can be fishing off the side of the boat during that instead. Well, I'm pretty sure that was true of every Fire Emblem game up until some of the more recent ones, because hell, I remember even in Bloodlines, you could only have a grand total of, you'd only ever get one character to max relationship status with any other character, and then have another character up to like the second rank. And that was it. Like, you couldn't go further than that. Like, I like the support conversations. I like limiting the support conversations for each character to a total of a certain number, and then that's it. They can't get any further. I don't mind choosing the hot springs bit, but the other interactions I could do without. Like, the hot springs one was just such a kind of a throwaway thing. But certain other interactions are like, why is this even here? What is the point of this? All right, so this is what we're going to call it for tonight. I will be back again on Tuesday. We're going to have World of Warcraft on Tuesday, and tomorrow we have Community Games Night. Now, right now it's just Zombie Dog Sweaters and myself are currently playing, but I will also be screen sharing on Discord if anyone wants to come in, hang out, and just yap. You're more than welcome to. Anyone else who wants to join us for Phantasy Star Online, let me know, and we will get you power leveled up to wherever it is we end up, so you can join us. Yeah, let's see who is on that we can pop in and say hi to. I can think of somebody. I don't think they're done streaming yet. All right. It is Ray's birthday stream. So we're going to pop in, we're going to say hi. And I am going to see all of you guys either tomorrow or on Tuesday. Okay. You all have a good night. I will see you all later. And I hope you guys actually have a pretty good week.
catch you on Tuesday.